võimalikult nurga taga. Ehk siis kui teil on see laud on ja siis ärge sellest lauast üle astu, kui see laud on teile justkui joon, millest üle ei astu. Siis küünarnukk, chicken wing ei tohiks olla, ehk küünarnukk vastu keha. Tugi on selleks, et toeta relva, nii et ärge langege raskusega toe peale. Kui tunnete keha raskust langemas käe peale, siis te surute ennast nii-öelda pingesse ja see ei ole hea. Ehk järelikult korralik püsti asend, varvad vastase poole, ei ole nii enne. Ehk siis võtan nüüd siia nüüd see ebastabiilne asend. Nüüd jah. Ja mis siis nüüd juhtub? Kukub siit välja. Sellise asendis nii-öelda lahingu välja lasta on väga keeruline. Siin on võimalik minna järjest ülevalt allapoole ja nii-öelda lasta siis toega nii püsti kui ühelt kahelt põlvelt. Kui te ei ulata kõige kõrgema astme pealt lasta, ärge laske. Ehk siis kõige pikkuse võimaliselt lasta. Võtke kohe järgmine ja saate sealt. Nii. Varvad vastase poole. Ja ei jää siis kitsalt on ju. Eks saate lasta laia sektorit. Varvad vastase poole. Kui te jäte põlved kokku, siis te ei saa lasta on ju. Eks põlved just laiali ja saate mugav asend sisse. Ja järjest alab poole. Ja siit kõrguselt on ka võimalik niimoodi lasta. Aga mina lasen ja Peeter laseb ka siit niimoodi. Ei ole mingit küsimust. Fight with the rifle on ju. Eks siis relvaga peab suutma võidelda. Ehk ma pean suutma erinevates situatsioonides, asendites oma keha kohandada niimoodi, et ma saan sealt lasta. Kui ma seda kunagi teinud ei ole ja ma ei valda teatud põhimõtted, siis ei saagi seda teha. Aken Alfa ülemine, Bravo keskmine, Charlie alumine. Alfa Bravo Charlie. Vabalt valitud järjekorras igast laske kohast, igasse sihtmärki kaks lasku. Siis ühest laske kohast kuus. Thank you.
vahetus ja lase veel kolm lasku. Tähelepanu!